amwene munamvapo za maspy. Maspy anthu amene amatha kulowa dziko la eni kupita kumene kuja kuti akakhale akazitape. Mwachipesa akazitape amenewa maspy. Maiko amene amakhala ali pa mpikisano, even friendly countries, America, UK, Germany, Russia, China, Japan, amatha kukhala nditu ndi anthu akazitape kwadumiza akakhala ku Russia nthawi zambiri amagwiritsa ntchito atsikana okongola atsikana okongola koma ali ma agency ogwirira ntchito dani boma. Ndiye amatha kubwera kumene kuja akufuna apange infiltrate ma officials ena ake a America kapena ma officials a dziko lina ake. Ndi amatha kubwera kumene kuchako nditu ndi mission yawo. Basi kumakuona iwe kuti umakonda kupita kuti bwana amene aja amakonda kumwera pakuti iwo aja amalolera kupita kumene kuja kumakaspenda ndalama cholinga choti azangopeza mwayo kumana ndi iweyo tsiku lina lake. Iwe ndacheza ndi kamkazi kena kake kapo manambala mwasinthana kumacheza kamkazi kaja kali ka spy. Basi kamba kucheza nawe iwe zonse tayari chibwezi nditu chabwinobwino mapeno mwake kayamba kumakufusa mafuso aziwiri zitatu iwe uziyankha nanga so akomedwa umayankha. Iye uja kutenga zimene zija akutumiza kuti kwa mabwana ake kumene wachokera. Amenewo ndi ma spies. Okay, ndiye pali gulu lina la ma spies lomwe limachedwa kuti ma sleeper agents. Kufanana kwawo onse ndi ma agents koma awawa ndi ma sleeper agents. Ndi ma sleeper agents amakhala ati funso limene ena mwa inu mwandifunsa ndi limeneyo. Ma sleeper agents amakhala ma spy koma amasiyana ndi ma spy awawa chifukwa ma spy awa akamati akubwera amakhala akudziwa ntchito yawo. Okay, amakhala akudziwa ntchito yawo, amakhala akupita akukamenyera anthu akuziwa chokapanga pamene panja strategy akuiziwa. Ma sleeper agents amakhala sakuiziwa ntchito yawo nditakudera amakhala sakuiziwa ntchito yawo. Akamapita kumalo kuja amakhala sakuiziwa ntchito yawo. Mwachitsanzo ma China amatha kungotenga ana a skulu kuwadumiza mwadala. Atenga ana 100 kuwapasa ma scholarship mupite mukaphunzire ku America. Okay, ana aja sana auze chochita angwauza kuti mwapeza ma scholarship apa nga sponsor mupite mukaphunzire ma university abwino zonse akulipirirani scholarship ya ana. Yes, do we need any? No, we just go. They are not, they go kumene kuja kayamba kuphunzira, they make friendships, they integrate. Ndiye amakhala kuti maskulu mene atumiza muja ndi maskulu kumene so kwa America kuja kumapita so ana amabwana ana anthu onena kuti ndi amphamvu kwambiri ana wamapita kumene kuja yawaso atumiza ana aja kumene kuja they are making friendships bwino kukula kupanga ma graduation kupeza zibwenzi. Ana jagata I don't want to come back. Okay, kukwatiraso mwina kumene kuja ndi atafika level imene ija akwatirana kapena akhazikika kugwira ntchito kumene kujalwa ma companies akulu aja kugwira ntchito ndi amangozalandira notengano kuti kuli phone call kufunika ndi anthu aja mapita kaya auza tambwere kai kuno abwera ngati ku holiday ndi kuabweresa ku meeting ndikuwafotokozera inuyo boma dziko lakupangani sponsor kukudumizani kumene kuja kuchokera muli ana nthawi yonse ija dziko linali nanu cholinga chake ndi chakuti panopa inu yomwe afika muli mwakuti muja tikufuna muzitipasa information yakuti muli kale mkati muja mwinaso nthawi imene yonse mwatengaso citizenship muli mkati muja. Ma Americans aja akukhulupirirani mwaphunzira konkuno mwakulira konkuno mwakwatira ntchito mwapeza konkuno inu ndi American akuchita kufirani choncho koma muli mkati muli ntika ndemati okay basi kuyambira panopa mwezi uno tiziyembekezera ma files ochokera kwa inu muzituuza basi anthu ali mkati muja ndi amene noyamba nokupereka nojani information amenewa amakhala ma sleeper agents amakhala choncho. Ma sleeper agents ndi ma spy ndi chimodzimodzi onse wani ma agents otumikira dziko ili komano tactic yawo imakhala yosiyana. Ma sleeper agents imakhala long term
akamapita muja sudi amakhalirabe kuti amapita imakhala long term ndi amapita ndi ukapanga naturalize kulowerera bwinobwino dziko lija bwinobwino kubwera ku Malawi kuja kuphunzira kwene kuja kuima nawo MP basi ino uyu ndi wathu uyu amene ndi wathu bisino wati uyu ali mu Israeli mwachisanzo mwachisanzo anthu akonkuno uyu amathandiza anthu paka inu mpasanga kukhala MP kujazo paka minister ali sleeper agent mone nangopereka ichi ngati chitsanzo chabe ambiri ma sleeper agency amasaidira amatha kutenga anthu ngati amenewo kapena kutengera mtundu kuziwa zoti monga mmene kulili ningoyerekeza ngati ku Malawi iniyo nkuzayang'ana kuti kodi muchipande chakuti mucha amene angatitumikire ndani ndi mati amene mucha msadandaule muli asena amene mucha asena anzanga muli asena anzatu alimo taitana ndipange meeting koza ino asena muli nkati mumbuya mbuya ndili nkati mumbuya okay mbuya uliru mission ya asena mission ya asena ndedi kudalira inuyo nkati inuyo muli nkati maziwa zonse bwino asena akufuna information ndi inuyo muziyapasa feed asena information ndinu agent wa asena okay tugulizana sleeper agent wa asena inde mbuya good morning guys, good morning, rise and shine.